Dam maw Zomi, ZNTV panin ong muak ing. Kei ka min Lia Lun San Ciang Ciang Nu hi. Tutung tangkona kong neih ding thulu teng: Oklahoma State ah suakta takin thau kipua thei ta. Nasep kisamte a ding nasep kisiau thei. Oklahoma State in thongkia mi 450 khahkhia. US gamah Zomi khangno khat gamvai pilna sinin hong zin. Zomi Christian biakna labu, Zomi Christian Hymn kingah ta ding. Tedim khuasung lampi kultal phah kipan kik ta. Tonzang khuapi ah Zomi Idol kidemna om ding. Zolia khat in Miss Good 2019 ngah. Tedim ah Kawlgam Harvest Festival pawipi kibawl ding. Zogam ah UDP party in kum 60 valte huhna pia ding. Gullumual tawh kik ding mipi in nial. Sanginn a zat ding van kisamte Gosing khuanu khuapaten piakkhiatna nei. Zogam ah Wi-Fi tawh nasep ding vaihawmna om ta. Kum 3 sung sanginn 900 val a kikhat toh hangin khantohna om tuan lo. AA ten mi 10 man kua khahkhia kik. Kum 3 sung Chin State Hluttaw ah galkap MP ten thu sung nai lo. Paletwa ah AA le Kawl galkapte kikap kik. Myanmar Idol Top 10 ah Chin State pan mi thum le a nu Zomi khat kihel. Asian makaite le UN makaite kimukhawm. Kawl galkap mangpi gospel pai. India Prime Minister Modi le Daw Aung San Suu Kyi kimu. Pakistan gamah meileng kang mi 70 si, mi 30 liam. IS makaipipa sanggamnu le a zi kiman. US gam state kiteelna pawlkhat. Leitung kimawlna thuthakte. Mopawi lungdampihna le Pu Song Za Tuang ong nusiat dahpihna cih teng tangkona hong nei ning. US gam Zomite sung thuthang. Oklahoma State ah suakta takin thau kipua thei ta. US gam Zomi tampi tenna Oklahoma State ah thukhun thak khat kipsakna nei ta uh hi. Tua thukhun ahih leh mimal kikepna self defense dingin license le permit kisam loin thau tom pistol suakta takin kipua thei ta ding hi. Hih thukhun thak pen November ni 1, 2019 ni-in kipan ta hi. Migilo le mivakvai ong tam semsem ding ahih manin Zomi a kuamah peuh vaksuk vaktohna ah kidop ciat dingin ZNTV panin i kitheisak hi. Nasep kisamte a ding nasep kisiau thei. Tulsa khuapi sungah Zomi nasep kisam i om leh Whirlpool Company ah nasep kisiau thei hi. Second shift nasep hun nitak nai 4 le lang pan zingsang nai 3 le lang, nai tha kipatna 12. Monday pan Thursday ciang khat veivei, Friday ni OT om. Hire ngah lian le nai tha 14 ngah pah in kum 1 cin khinte dollar 14 le sen 70 le sen 5, kum 2 cin khinte dollar 15 le sen 90, kum 3 cin khinte dollar 18 le sen 20 le sen 5 cih bangin khang toto a, zanlam nasemte ahih leh nai khat ciang sen 50 tamzaw hi. Mun tuamtuam ah zong mimal siamdan le theihdan tungtawnin nasep kilakna mun tampi om lai hi. Nasep siauhdan ding a mun ah a siau nuamte a ding Key Personnel, 9717 East 42nd Street, Suite 200, Tulsa, Oklahoma 74146. Monday to Friday, zingsang nai 8 pan nitak nai 3. Online pana a siau nuamte a ding www.keyjobs.com. Form phih theih ngap lote a ding Sia Hau Khai, 918-200-6184 ah huhna kingen thei ding hi. Oklahoma State in thongkia mi 450 khahkhia. A beisa November ni 4, 2019 ni-in Oklahoma State kumpi in thongkia mi 450 khahkhia cih thu kiza hi. Tutunga a khahkhiat uh pen US gamtang thu ah ni khat sunga thongkiate a loma kikhah lakah a tam pen hi dingin kilamen hi. Thu khat panin migilo hon khat hong kibehlap ding cih kimukhawl thei hi. US gamah Zomi khangno khat gamvai pilna sinin hong zin. US gam i a 43na gam makaipi President George W. Bush in leitungah democracy a kizelh semsem nading ngimna tawh a phuatkhiat George W. Bush Institute ah leitung gam tuamtuam democracy ah a kalsuan cil gamte pan khangno makaite pattah ding a hun zui-in samzel uh hi. Tukum zong Kawlgam aitang dingin program khat ahi suahtakna le makaihna Liberty and Leadership Program Class of 2019-2020 ci-in program khat nei uh hi. Tua lai-ah Kawlgam sunga om state and region mun tuamtuam ah om khangno makai tampi takin sia uh a, tua sung pan deihtelna neih beh uh hi. Tua bang a telna vuah tutung Chin State bup pan Zomi khangno khat ahi Tang Kham Lam Tuang, Bob Tuangpi bek hong telcing ahih manin Zomi ta ding angtanhuai kisa mahmah a, ZNTV panin lungdampihna lianpi i puak hi. Hih program pen khenpi module thum in kikhen a, a masa module pen Kawlgam Tang khuapi, Ancient Tea City, Bagan khuapi ah a beisa August kha sung man khinta uh hi. Tutung US ah module nihna hong kah uh hi a, module thumna pen maikum February 2020 teh Kawlgam Yangon khuapi ah kah kikin sangzawhna graduation tawh thuahpah ding uh hi. Tutung module nihna US ah hong kah sungun George W. Bush Institute tawh kizom sang minthang ahi Southern Methodist University, Dallas le Georgetown University, Washington DC cih sangpite ah gamvai thuthuk le makaih pilna tuamtuam mipil misiam expert professor te tung pan sinna nei thei uh hi. Tua banah hih US ah hong kah sung uh ahi October 20, 2019 pan November ni 9, 2019 kikal sungin kipawlna tuamtuam le mi thupi zahtakhuai tampi tawh kimu thei uh hi. Tua lai-ah US President lui George W. Bush te nupa, Department of State USA makaite, Voice of America, USAID, United States Agency for International Development, National Democratic Institute, Congressman hon khat le Dallas City Mayor cih bang ulian le kipawlna tampi tawh holimna nei kawikawi thei uh hi. Tua sungah Dallas City Mayor in a vekpi vuah Honorable Citizen of Dallas, Texas cih pahtawina laidalpi zong piakna nei cih thu kiza hi. I biak Pasian in Pu Bob Tuangpi cidam ludamna hong piaksakin Zomi le Zogam a zun zo ngiat dingin hong siamsak nading ZNTV in thu kingetpih hi. Zomi Christian biakna labu, Zomi Christian Hymn kingah ta ding. Thupuak Sia Thang Pil Mung. Zokam le English kithuah a aw dingin Lungtui staff note kizang, standard nei-a kibawl labu hoih mahmah a sawt loin kingah ta ding cih thu kiza hi. Hih labu ah a tul thei lo Pasian biakna la dawng 635 om hi. Ong tung ding November 29 ni ciangin US gam Zomite khuapi Tulsa ah honna le apna thupi takin kibawl ding hi. Ong tung ding December ni 10, 2019 ni-in Kawlpi a om Bethel biakinn ah biakna namkimin honna le apna kinei ding hi. Kawlgam bup a Khristiante lakah hih bang labu paunam nih kithuah, a tune, a meter le a rhyme kimtaka kibawl a masa pen ahih manin Zomite in i angtangpih hi. Zomi khat in bu khat ta neih ding zahin a manpha Zomite mualsuangpi khat ahi hi. Leitung gam thumna a om Zomite in Zogam a om i pawlpi tekah i piak donate nop le Kawlgam sunga kizuakna man zahin hong kipia ding a, na khua uh ah hong kipuaksak ding hi. A lunglutte in Pa Thang Pil Mung phone number 630-909-9092 tawh thu kiza thei ding hi. Zogam thuthang, Tedim khuasuk lampi kultal phah kipan kik ta. Thupuak Pu Kham Tian Thang. A beisa June 11, 2019 ni a kipan Tedim khuapi Myuma veng Naitaupi gei pan Sakollam veng Sia Thuam Gong Thang te inn kikal furlong 5 kultal phah ding vai tawh kisai tuksung guah zuk luatna hangin a kidin khawl pen a beisa November ni 4, 2019 ni-in kipan kik ta cih thu kiza hi. Hih a kiphah thak Falong 5 ai Kulta lampi pen 2018, 2019 sum kum Pyidaungsu budget tawh a kibawl ding ahi hi. Tonzang khuapi ah Zomi Idol kidemna om ding. Thupuak Pu Kham Tian Thang. Ong tung ding November 20, 2019 ni ciangin Tonzang khuapi ah om Vialnang Memorial Baptist Church, VMBC ah zingsang nai 10 pan nitak nai 6 le lang dong top 10 telna kinei ding a, tua munah Pu Lengtong Kam Khen in makaih ding cih thu kiza hi. Tonzang le Cikha top 10 lak pan top 5 kitel ding a, Tonzang Zomas le ZYA Tonzang in pahtawina pia ding hi. Hih Global Zomi Idol Season 2 pen Zomi Artist Association, ZAA, Zomi Music Uplift Society, Zomas le Zomi Innkuan USA, ZIUSA te kipawlkhawm in kibawl ding ahi hi. Zomi Idol top 5 telna Tedim le Kawlpi ah kibawl khin hi a, Tamu ah November 17, Tonzang le Cikha ai Tonzang ah November 20, Yangkong ah November 24 cih bangin Zomi Idol la kidemna a hun zui-in kibawl toto ding hi. Yangkong, Mandalay, Kawlpi, Tamu, Tedim le Tonzang Township tek pan top 5 khempeuh Kawlgam bup ai la kidemna om kik ding a, tua sung pan Kawlgam bup ai top 5 kitel kik ding ahi hi. A hun ding pen makaiten a hun zui-in hong zasak ding uh hi. Kawlgam pan top 5, India pan top 5, Malaysia le Singapore pan top 3, US le Canada pan top 3, Australia pan top 2, Europe gam pan top 2, a vekpi kigawm top 20 te ong tung ding April 16 pan 18, 2020 ciangin India gam Lamka khuapi ah ZAA inntekna tawh kidemna nei ding uh a, a khatna ong ngah winner te lawmman US dollar 5000 le a dang pahtawina tuamtuam kipia ding cih thu kiza hi. Zolia khat in Miss Kut 2019 ngah. A beisa November ni 1, 2019 ni-in India gam Manipur gamke Imphal khuapi ah state level nungak melhoih kidemna Miss Kut Contest 2019 thupitakin kibawl a, kum 19 a pha pan Zolia Marilyn Ning Muan Cing Khup Tong in a khatna winner ong ngah cih thu i zak manin ZNTV panin lungdampihna lianpi i puak hi. Tutung Miss Kut 2019 kidemna ah Manipur gam sunga om namke community tuamtuam pan nungak 21 te a kidem uh ahi hi. I sanggamnu in a khatna ong ngahna hangin lawmman rupee teng 1 a ngah banah pahtawina dangdang tampi ngah lai hi. Hih kidemna ah first runner up pen kawng nambat 10na Miss Ling Hoi Neng Thado in ngah in, second runners up pen kawng nambat 5 Miss Laishrem Condrella Devi in ong ngah hi. Tutung a winner ong ngah i sanggamnu Lia Ning Muan Cing Khup Tong i uk deuhte ahih leh khualzin kawikawi le lasak nuamsa hi. Amah pen Manipur College Imphal ah BA a sin laitak zong ahi hi. Hih Miss Kut 2019 kidemna ah Manipur State pan kumpi uliante ahi Chief Minister N Biren Singh, Forest and Environment Minister Th Shyamkumar, MLA Y Suchendra le a dang tampi in va uap thei uh hi. Hih ci bangin minam tampite lakah Zolia khat in melhoih pen a khatna ong ngahna hangin Zomi bupin ki-angtangpih mahmah hi. Tedim ah Kawlgam Harvest Festival pawipi kibawl ding. Thupuak Pu Kham Tian Thang. Ong tung ding November 21 pan 24, 2019 ni ciangin Tedim khuapi ah om CCJ Hall ah Kawlgam Harvest Festival pawipi nasiatakin kinei ding cih thu kiza hi. Hih hun sungah speaker dingin tuipi gal pek pan hong pai Reverend Todele, Even Dr. Daniel King, Reverend Jack Meyer le Even DS Lalpute hi ding uh hi. Tua bek tham loin lasiam minthang VC Mang, Idol Mungpi, Nem Bawi, Kim Tawng, Muan Cing, Ngaipi le Cinglekte zong hong pai ding uh a, music band ding pen Kingdom Band te hi ding uh hi. Sun hun sung thusinna zingsang nai 10 pan nitak nai 3 le lang ciang hi ding a, nitak kikhop hun nai 7 pan nitak nai 9 le lang ciang hi ding ahih manin, Tedim le a kimnai a om Zomi a tam theithei I pai kim ciat ding ZNTV panin kong hanthawn uh hi. Zogam ah UDP party in kum 60 valte huhna pia ding. Thupuak Pu Kham Tian Thang. Zogam, Tedim le Tonzang gam huam a om khua khempeuh ah UDP party lut full member ahisa kum 60 tungsiah uhamte huhna US dollar 30 ta huhna pia ding cih thu kiza hi. 2020 ciang me a pia taktak ding party a lut khinsa le November kha 20, 2019 ni ma a lut beh ding minsayin a piasa kum 60 val uhamte khempeuh min, ID number, suahni suahkhate kimtaka minsayin a piate huhna pia ding ci uh hi. 2020 kitelpi ah UDP party in gualzawhna hong ngah le kum 60 val huhna piaksa uhamte khasimin kumpi pensen piak bangin UDP party in huhna khasum a piak den ding ci-in gen uh hi. UDP party pen Kachin Pasian thu um U Kyaw Min in 2008 kum September kha ni 9 ni-in Kawlgam ah a phuat hi a, Kawlgam bup a zelzo NLD party, USDP party zom ah UDP party hi dingin kigen hi. Gullummual tawh kik ding mipi in nial. Thupuak Pu Kham Tian Thang. A beisa November ni 1, 2019 ni-in Tedim khuapi ah Sen company khat ahi Northern Mining Investment Company Limited ten Tedim khuanu khuapate, MP te le Township Management Committee te tawh kimukhawm in Gullummual tawh kik ding vai ngetna nei uh cih thu kiza hi. Tedim khuanu khuapa makai khat in a genna ah Northern Mining Investment Company Limited le Sente company khat mah ahi One Bao Company le Kawl galkapte neihsa Union of Myanmar Economic Holding Company te neih hih company thumte kipawlkhawm uh hi a, a beisa hun sung Sagaing Division Salingyi khuapi huama om Letpadaw mual tawh khiat lai a minsia khin company te hi ci-in gen hi. Gullummual kima teng mipite le Tedim a om mipite phalna om bang hi zenzen le tulaitak NLD kumpi in nial ngam lo ding uh a, company in a sepsa Gullummual leitang za ah 90 pen Sen gamah puak ding uh a, mipite inn khat US dollar 5,000 ta bek pia ding ci-in gen hi. Tuni ciang a lungdamhuai thu ah Gullummual gei-a a teng mipite le Tedim khuanu khuapaten company te sep ding nialin a thukim kuamah om lo ahihna hangin bangmah sem thei nai lo cih thu kiza hi. Sanginn a zat ding van kisamte Gosing khuanu khuapaten piakkhiatna nei. Thupuak Pu Kham Tian Thang. Tedim pan tai 21 a gamlatna a om Gosing ah sanginn a zat ding a kisam mahmah computer le printer kawlsum tengkawm man Gosing khuanu khuapate hanciamna tawh a beisa November kha ni 5 ni-in Gosing hausapa in sangsiapipa tungah piakkhiatna nei cih thu kiza hi. Gosing khua pen inn 60 kim pha in tan lang pan tan 7 ciang om a, sangnaupang vekpi 89 pha hi. A kisam mahmah sanginn a zat ding computer le printer lei nading Gosing hausapa veina le makaih siamna tawh khuazang bup inn khat 20,000 ta kidongin a lei uh ahi hi. Hih ci banga sang khantoh nading vai ong hawmkhia Gosing hausapa le khuanu khuapate zahtakna lianpi i pia a, Zomi a kuamah peuh in zong i etteh ciat dingin ZNTV tungtawnin kihanthawn hi. Zogam ah Wi-Fi tawh nasep ding vaihawmna om ta. Thupuak Pu Kham Tian Thang. Zogam Tedim gamhuam Valvum khua ah ASACOM kipawlna pan Michael Hangte November kha ni 4 ni-in Valvum mual tungah Wi-Fi thuah nading mun en in pai uh cih thu kiza hi. Phualva FM tungtawnin Michael Hang in a genna ah Wi-Fi pen Valvum mual tungah koih in phut leng Valvum mual tung pan a kimu khua 16 tengah Wi-Fi kizang thei ding a, Wi-Fi nasep theihna tungtawnin internet, TV system, Phualva FM, ZNTV, ZNFM cihte a hun zui-in kingai thei ki-en thei ding ci-in gen hi. Lo khawhna gam ahih mah bangin ankungte hoih maw hoih lo, singkung lopate zatui in koici bawl theih ding cih mipil misiamte research la-in hong pai ding a, i khua tangthu pupa ngeinate mikim theih dingin khahkhia leng mi tampi hong pai-in tua tungtawnin ansai hong ding cih bang kivakna nasep piang zo ding cih ngimna ahi hi. Valvum mualtung Wi-Fi thuahna pan Hamphatna a ngah ding khua 16 teng in amau khua ciat ah solar battery a kisamte ei le ei hanciamna tawh neih loh hong phamawh ding a, ei khua tek pan Wi-Fi ngah zawh nading ei le ei hanciam ding a, kuamah in khua ah bawlsak man lo ding hi ci-in Michael Hang in gen hi. Hih Wi-Fi nasep zia tawh kisai a lunglut khua 16 a om khangnote Wi-Fi tawh kisai nasep zia thusinna om ding a, khua sunga Wi-Fi nasepna tungtawnin sumlutte tung pan a percentage in khangno a semte kipia ding hi. Hih Wi-Fi nasepna pen Sia Hang in a beisa Indonesia gamah a va zinna tungtawnin a muhkhiat ahi hi. Hih bang mipi phattuam nading nasep hoihte Zogam khua khempeuh ah a kisep zawh nadingin ZNTV in kilunggulh mahmah hi. Kum 3 sung sanginn Zakova a kikhattoh hangin khantohna om lolo. Thupuak Pu Kham Pian Thang. Chin State ah kum 3 sung mipite deihna le MP-te lunggulhna tawh sanginn 900 valte standard level a min a kikhattoh hangin kumpi in nungzui-in kihuh zo lo ahih manin deihzahin khantohna kilamdanna om lo ci-in Minister Pu Pau Lun in gen hi. Sang min lawhna standard level a kikhattoh sangin sangnaupangte laihilh ding sia tampi kisamzaw hi. Sang pawlkhatte ah sangnaupang om zeizai napi sangsia khat khawng bek om a, sanginn kihoih lam mahmah napi-in sangnaupang khat khawng bek a om khua zong om hi ci-in khualzin mi khat in gen hi. AA ten mi 10 man kua khahkhia kik. Thupuak Pu Kham Pian Thang. A beisa November ni 3 ni zingsang nai 8 hun pawlin Paletwa Township MP Waitin le India Paletwa lampi en a hong pai India mi nga, kamphen mi nih le tenbuah a hawl mi nih a kigawm mi 10-te Rakhine State pan Kyauktaw a paina lampi ah AA ten na man uh hi. Hih vai hangin India kumpi in a hun lap ah AA tawh kimu pah uh a, November kha ni 4 ni zingsang nai 6 pawlin mi 10 a mat lakah mi kua khahkhia kik pah uh in Paletwa MP pa ahih leh thu ka dot nop uh om lai ci-in kem lai uh hi. MP pa pen teng 3000 tawh hong kitat le bek khahkhia ding hi ung ci-in AA te genna thuging kiza hi. November kha a a mat mi 10-te AA ten gamlak mual tungah a kahpih laitak India mi kum 60 kim a pha papi khat sikhum zunkhum natna gil nei ahihna hang tawh gimlua in si ci hi. India mi li teng le a sipa luang pen Rakhine gam Sittwe vanleng tual pan Yangon, Yangon pan India hong ciah uh hi ci-in India Home Affairs Department in tangko khia hi. Kum 3 sung Chin State Hluttaw ah galkap MP ten thu sung nai lo. Thupuak Pu Kham Pian Thang. Chin State Hluttaw meeting 19 vei bang kinei khin napi-in galkap MP ten dotna thusunna khatvei zong nei nai lo hi ci-in Chin State Hluttaw thuciamteh ten gen hi. Chin State Hluttaw ah mipi teel ahi lo tungsiah thunei galkapte teelna tawh MP vaipuak a la galkap MP guk bang om hi. Matupi Township MP Salai Aung Lian in amau Hluttaw meeting hun ah tu hithiat uh Chin State vai kikupna om leh hong kuppih se lo. Vote tawh thukhensat nadingte a bel Chin State galkap Border Affairs Minister pa in a thukim le thugimpihna vote pia uh. Hih galkap MP te mundang pan hong pai ahih manin Chin State sunga thupiangte telkhol lo uh hi ci-in gen hi. Thantlang MP Dr. Mu Thang in galkap MP te ko thusun teng hong thukimpih, kikupna ah nialna bangmah nei ngei lo. Minister U Su Thet a kiteel ding ah zong vote tawh galkap MP ten hong thukimpih zia uh hi ci-in gen hi. Paletwa ah AA le Kawl galkapte kikap kik. Thupuak Pu Kham Pian Thang. Paletwa Township nisuahna lama om galkap len pan tai 18 a gamlatna Kaladan gun gei-a khua, Kyaukphyu khua le Taumawa khua kikal tengah galkapte thautang liante tawh AA te nakkap mahmah cih thu kiza hi. November kha ni 5 ni sun hun pawlin Taumawa khua gei-a AA le Kawl galkapte kituahna pan kikapna a piang kik ahi hi. AA le Kawl galkapte kinakkap semsem uh ahih manin Paletwa khuata a a teng numei naupang pitek putekte cih nading thei loin dah mahmah uh cih thu kiza hi. Thui le Miza khuagei lamah zong AA le Kawl galkapte kituak kha in kikap pah ziahziah uh a, Tuni ciang kikapna hangin AA le Kawl galkap lam pan bangzah liam, bangzah si cih gencianna kuamah in nei nai lo uh hi. Kawlgam thuthang. Myanmar Idol Top 10 ah Chin State pan mi thum le a nu Zomi khat kihel. Thupuak Pu Kham Tian Thang. Myanmar Idol Season 4 la kidemna pen Kawlgam bup huamin kidemna om toto a, November kha ni 2 ni-in 11 lak pan Top 10 mipi voting piakna tawh kitelkhiatna kinei hi. A mat a tawm penpen mi khat kipaikhia-sak hi. Telna a ngah mi 10 lakah Chin State Mindat pan Yaw Kyi, Khalkha pan Dawt Chin Sung, Falam mi Kawlpi pan Benjamin Sum le a pa Naga a nu Zomi ahi Tang Khun Kyaw, Thuam Lian Thang ten Top 10 finalist ah telna ong ngah uh ahih manin kilungdampih ciat hi. ASEAN makaite le UN makaite kimukhawm. Thupuak Pu Khawm Pau. ASEAN gam pawl makai teng le UN makaite khawmpi 2019 pen Thailand gam Bangkok khuapi ah November ni 3 ni-in thupi takin kibawl a, Kawlgam pan State Councillor Daw Aung San Suu Kyi zong va kah thei cih thu kiza hi. Hih meeting sungah Rakhine gam a om mivomte vai Kawl kumpi in kician taka a don nading hanthotna nei ciat uh a, Daw Aung San Suu Kyi in a masa penin a buaihuai a kitukalh bialbual Rakhine gam a mivomte vai a bul a bal in UN in na theihtel uh kisam masa a, sep dingte bel ka hih zawh zah un a semsem mah ka hi uh hi ci-in dawng kik hi. Kawl galkap mangpi gospel pai. Thupuak Pu Khawm Pau. A beisa November ni 3, 2019 ni-in Yangon khuapi ah kibawl Hindu biakna zuite pawipi ah Kawlgam galkap mangpi Bogyoke Muji Min Aung Hlaing gospel va pai a, biakna khatpeuh i zui i bia zongin i biakna ngeina tawh kituakin khat le khat kitelsiam a i ki-it ding thupi pen hi cih hanthotna tomno khat va nei hi. India Prime Minister Modi le Daw Aung San Suu Kyi kimu. Thupuak Pu Khawm Pau. Thailand gam ASEAN UN khawmpi tawlngak kikalin India Prime Minister Narendra Modi le Kawlgam State Councillor Daw Aung San Suu Kyi te holimna tomkhat nei uh a, India le Kawlgam kikalah singnuai thautawiten buaina a bawl zawh loh nading kipawlkhawm a nasem ding ci-in Modi in gen a, Rakhine gam ah zong sumzonna a kipan na tampi a sem nuam a kigingsa ahihna thu genkhia hi. Leitung thuthang. Pakistan gamah meileng kang mi 70 si, 30 liam. Thupuak Pu Khawm Pau. Pakistan gam Punjab khuapi le Rahim Yar Khan khuapi kikal a tai khualzin mite a pua meileng khat October 30, 2019 ni zingsang lamin gas bung puakkham a meileng bup kuang ahih manin mi 70 si-in 30 liam uh hi. IS makaipipa sanggamnu le a zi kiman. Thupuak Pu Khawm Pau. Nung kha sunga US ten a inn a buluhna pan amah le amah a kithat IS makaipi Abu Bakr Baghdadi i sanggamnu Turkey galkapten November ni 5, 2019 ni-in man uh a, November ni 6, 2019 ni-in a zi kiman khia leuleu hi ci-in Turkey President Recep Tayyip Erdogan in tangko khia hi. US gam state kitelna pawlkhat. Thupuak Pu Khawm Pau. US gam Kentucky State, Mississippi State le Virginia State te ah November ni 5, 2019 ni-in kitelna kibawl a, Kentucky State ah Democrats pan a dem Andy Beshear kum 41 in Governor zo in Mississippi pan Republican ten Governor zo a, Virginia State Parliament dawl nih ah Democratic ten gualzawhna ngah uh hi. Virginia State ah tuma kum 20 pan tu kikal a khatveina Democratic ten gualzawhna a ngahna uh zong ahi hi. Leitung kimawlna thuthakte zaksakna. International Sport News. Thupuak Pu En Lian Pau. Khatna, boxing, Women Super Lightweight title. A beisa November ni 2, 2019 ni-in Manchester Arena, Manchester City, England ah Katie Taylor, Irish professional boxer le Christina Linardatou, Greek professional boxer te nasia takin kitum uh a, Taylor in zo ahih manin Women's Super Lightweight Champion 2019 title ong ngah hi. Nihna, Men's Light Heavyweight title. MGM Grand Garden Arena kici leitung a hotel minthang mahmah khat ahi Las Vegas, Nevada, USA ah a beisa November ni 2, 2019 nitak nai 9 le lang panin Santos Saul Alvarez Baraga, nickname Canelo, Mexican professional boxer le Sergey Alexandrovich Kovalev, Russian professional boxer te nasia takin ong kitum uh hi. Round 12 kitup ding lak pan round 11na ah Canelo in Kovalev double punch tawh tumtukin tho zo nawn lo ahih manin Canelo in knockout tawh zo in YWBO light heavyweight title ong ngah hi. Hih pa in tulaitak weight nam thum ah champion title thum ngah ahih man leitung boxing tangthu ah minthang mahmah hi. Thum, tennis 2019 WTA final. Numei tennis 2019 season final ahih kei leh WTA final kici pen November ni 3, 2019 ni-in Shenzhen, China ah kizo ta in, tua lai-ah A Barty, Australia professional tennis player le E Svitolina, Ukraine professional tennis player te kimawl uh a, A Barty in zo hi. Li, pasal tennis. Kum khat sung pasalte tennis kidemnate sung pan a minthang mahmah khat ahi Paris Master tennis kidemna pen a beisa November ni 3, 2019 ni-in kizo ta a, tua munah Serbia professional tennis player Novak Djokovic in khatna ong ngah hi. Nga, tukpeng soccer, pasal tukpeng. Leitungah Europe gam sunga league minthang pen khat ahi UEFA ten November ni 6, 2019 ni-in group stage 4 of 6 zo ta uh hi. Group khat ah team li ciat om a, ahi zongin team nih ta bek knockout lut ding uh hi. Tuni ciangah group le club tuamtuamte dinmun ahih leh Group A, PSG point 12, Real Madrid point 7, Group B, Bayern Munich point 12, Tottenham point 7, Group C, Man City point 10, Shakhtar Donetsk point 5, Group D, Juventus point 10, Atletico Madrid point 7, Group E, Liverpool point 9, Napolis point 8, Group F, Barcelona point 8, Dortmund point 7, Group G, RB Leipzig point 9, Lyon point 7, Group H, Chelsea point 7, Ajax point 7, Valencia point 7. Group H te club thum in point kikim ahih manin goal ngah zah kilamdang bek hi. Nih vei ciat sui lai ding uh hi. Mopawi lungdampihna. Thupuak Pu Gin Kap Thang. US gam Nashville khuapi ah teng Pa Piang Khan Kap le Nu Ning Lun Cing te tapa nihna Tang Suan Thawn Mung, Thawn Mung le Pa Suan Za Cin Pau le Nu Go Ngaih Don te tanu u pen Lia Dim Tawi Lun, Tawi Lun te a beisa November ni 2, 2019 ni-in Nashville khuapi a om Zomi pawlpi khat ahi Zomi Pentecostal Church, ZPC ah Jesu Pasian mai le a mi siangthote mai-ah siangtho kitenna nopci le thupitakin nei khin cih thu i zak manin ZNTV panin lungdampihna lianpi i phuak hi. Pu Song Za Tuang ong nusiat dahpihna. Zogam Sezang khuami Gualnam Luisuk Beh, US gam Kentucky State Bowling Green khuapi ah teng Pu Song Za Tuang, Pu Tuang No in a beisa October 31, 2019 ni-in a tenna inn Phualzang pan lamet loh laitakin ong nusia ta cih thu i zak manin ZNTV min tawh nakpitakin kidahpih kikhasiatpih hi. Pu Tuang No pen Kawlgam a om lai-in mipil le mi citak mahmah khat ahihna tawh kizui-in kumpina a sep sung zong panmun sangpite ahi Township Administration Officer le Chairman of Township Peace and Development Council le Evangelical Baptist Conference ah Vice President, EBC USA ah Advisor cih bangin panmun thupite na len ngei hi. Ama luanghawm pen ong tung ding November ni 9, 2019 ni ciangin Bowling Green khuapi bulphuh EBC pawlpite makaihna tawh Reverend Vung En Thang in vuina ong neihsak ding hi. Pu Tuang No ong nusiatna hanga a dah a kap, a zi a tate, tanau meltheih khuapih tuipih a kuamah peuh i biak Pasian in hehnepna bucing ong piaksak nading ZNTV in thu kingen hi. Tuni ZNTV pan thuthak tangkona hizah ong nei hi ning. ZNTV ong en le tha ong pia Zomi khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Lia Lun San Ciang, Ciangnu hi.